Reriptan anyar ring pungkuran puniki kaosahang ngaonang kawéntenan kesenian klasik. Parindikan punika katampenin Rektor ISI Denpasar, I Gede Arya Sugiarta, manutnyané seni klasik sané prasida nglimbakang reriptan-reriptan sané anyar. Panglimbak pariwisata ring Bali dahat ageng saha ngotuang reriptan seni sané anyar. Napi malih sané anyar punika kasenengin para yowana, nanging kaosahang jagi ngaonang kesenian klasik sané pinaka jiwatman seni budaya Bali. Rasa osah punika katampenin Rektor ISI Denpasar Gede Arya Sugiarta. Arya Sugiarta maosang reriptan seni sané wénten ring pungkuran puniki wantah pinaka panglantur saking seni klasik, antuk pangapti mangda sida rajeg kawéntenané. Kreasi baru itu kelanjutan daripada yang tradisional dan atau yang klasik. Jadi konsep kita itu kontinuitas and change. Jadi kontinuitas itu kesinambungan yang tradisi, kesinambungan yang klasik itu kita pelihara. Bukan hanya kita pelihara, kita gali malah yang akan, ya, apa yang pernah ada tetapi hilang, kita gali dengan rekonstruksi. LP2M ini juga punya tugasnya itu, merekonstruksi yang langka, yang akan hilang. Kemudian juga yang tradisi kita pelihara tetap, yang kreasi baru terus-menerus kita kembangkan. Kita tidak bisa menutup dari fitrah zaman ya, yang selalu berubah, selalu berkembang. Karya-karya anak kita yang semakin kreatif, semakin berani mengeksplor hal-hal yang bersifat kekinian, harus kita berikan ruang itu. Jadi dengan demikian semuanya akan bisa lestari dan bisa hidup sesuai dengan zamannya. Ngeninin indik seni klasik sané tan sida lempas ring kawéntenan sané pingit, Arya Sugiarta maosang, pingit wiadin magis wantah parindikan sané prasida kawangun, inggihan ring reriptan tradisional wiadin reriptan modern.